กัดกุมกับคูบอร์กับลามีนาโปกันนองบานูเดลีเล่งบากัตนาด Education Ministry กลับเป็นบรรณาอยากิจลากิบลาเละบาหากปุลีพุทีจงอุสเนมอาร์ฮจาร์ขัดขันได้ฮัดูอุสเนมอาร์ฮจาร์อาร์พาวหากเตยกับ result บลาเป็นบรรณาดัก Ministry of Educationกัดดอนฮัดูอิชิพาวเลเบลกับเลเวล1กัดบามุดบากิจลากิบลาเละบาพลัดลานิกัด top notes กิบายอยากกับปอยกับบาฮับเดงขันได้สปะสันพวยฮัดูชิฮจาร์ดอนกาเวรุกาจลาหากเลเวล2กัดได้กับ grade 1++ ki bayo yaka point hapdeng khandai spa way hadu khandai spa sanpho kita ki jala ki longkum ni harum Andaman and Nicobar Island Chandigarh Punjab Kerala bat Tamil Nadu level 3 grade 1+ ki bayo yaka point hapdeng ka pras spa sanpho way hadu khandai spa kita ki jala ki longkum ni Gujarat Haryana Maharashtra and City of Delhi Puducherry, Rajasthan, bat ka Dadra Nagar Haveli. Ka level 4, kade ka grade 1 ki bayo yaka point praspa way hadu praspa sanpho. Kita ki jala ki longkum ni harum. Andhra Pradesh, West Bengal, Daman and Diu, Himachal Pradesh, Karnataka, Odisha, Tripura, Uttar Pradesh. Level 5 kade ka grade 2. Kibayo yaka point hapdeng nyospa sanphuwei hadu praspa kita ki jala kilong Goa, Uttarakhand, Jharkhand, Lakshadweep, Manipur, Sikkim, Telangana. Level 5 kade ka grade 3 ki point kibayo hapdeng ka nyospa wei hadu nyospa sanpho Assam, Bihar, Madhya Pradesh, Mizoram. Level 7 kade ka grade 4 kibayo yaka point Ruspa sanphuwei hadu hinyospa kita ki jala ki longkum ni harum Arunachal Pradesh, Chhattisgarh, Nagaland. Haka level 8 kadai ka grade 5 ki bayo yaka point hindruspa wei hadu hindruspa sanpho kata kadai ka jala Meghalaya. Kadba haka level 10 ka grade 7 ki bayo yaka point 0 hadu sanspa sanpho kadai ka Ladakh. Habang ipai kat kum kani ka result kalong ka ka bapen sngosi kum kinong shong shnong jong ka jala Meghalaya hakalyang ka puli puthi namar ngiyo i baka jala Meghalaya menta kadon hatraidu habaya compare bat ki wei ki jala ki bahap hapo kari India bat hangne ka pen i ba ka puli puthi hapo ka jala Meghalaya kalong ka basniu hadu kata katkum kani ka report lani ka result bala pen mi da ka Ministry of Education tangkini khuble shibun